Wesh les potos, bien ou quoi? Bien? Pas de collège. Bon, pas grave. Vous allez bien? Ouais! Bien. En fait, moi, mon nom c'est Ibrahim Abari. Assez cool comme nom quand même. En fait, je suis pas du cégep ici, je viens du cégep de Maisonneuve. Donc j'étais juste venu pour le kiff, parce que j'ai un ami, c'était Kama. Donc ça, vous êtes cool, les gars, vous êtes cool. Sur ce, ben, je vais faire un petit poème. Ben, c'est pas vraiment un poème, mais un monologue, si on peut dire. Donc qui est assez cool sur l'être à ma muse, comme thème. Donc j'espère que vous allez aimer. Okay. Lettre à ma muse. Ma chère, ceci est une lettre que j'écris à ma dulcinée. C'est elle que j'ai choisi d'aimer. Je suis submergé dans cette mélancolie, la tristesse me sourit avec un regard béant tel une folle en euphorie. J'aimerais ne plus avoir à penser à toi, mais je ne vois que toi dans mes rêves les plus fous, dans mes moments les plus sombres, dans mes désirs les plus doux, dans mes pulsions en surnom, mais dans la percussion des battements de mes ventricules. Mes sentiments sont en fusion. Je me suis donné comme occupation de conquérir la douceur de ton âme à travers la dextérité du maniement de ma plume. De plus, j'ai choisi comme coutume de me tenir loin du reniement de mes émotions. Donc je les assume. T'avoir dans mes bras me reconforte et de ne pas sentir ta douce brise m'insupporte. De cette porte entrouverte, je vois l'amour sans qu'elle me jette le regard. Elle fut indifférente à mon égard. Mais toi, je te vois. Je t'observe, je t'admire et te désire du plus profond de mon être. Je t'écris alors cette lettre pour te faire comprendre que tu es maîtresse de ma joie. J'étais dans ma tête comme une mélodie, alors mes envies dansent. Dans notre histoire, rien n'est écrit, mais tout semble comme une évidence. Mon corps n'est pas grand, mais il est certainement malade à force de ressentir ton immense absence. Outre cela, j'ai cette curieuse envie de te connaître, cette majestueuse inclination de te voir me sourire avec tes yeux et me regarder avec tes dents. Une impétueuse fureur de te voir m'aimer moi, et rien que moi. Je veux que mon nom résonne de tes lèvres pulpeuses et que je puisse palper ton amour envers ma personne. Amour qui, pour l'instant, est bien évidemment inexistant. Je suis dépourvu de la clarté des sentiments dont regorge ton cœur, car tu es énigmatique. Mais ne me prends pas pour un fanatique. Et cette curieuse envie de te connaître, cette ardente envie de te connaître. Cependant, je vogue sur cet océan d'amour, où mes voiles sont maintenues par le vent de l'espoir de te serrer, de te reconforter et de te chuchoter des mots doux à l'oreille pour qu'ils puissent atteindre ta côtelée et me permettre d'avoir la clé de tes secrets cadenassés. Toutefois, ces eaux sont tumultueuses. Elles aimeraient m'emporter dans la froideur de ces profondeurs qui me forcent à me faire à l'idée que je ne suis pas assez bonne pour ta personne. Tu n'es pas si incrédule. Entre toi et moi, ceci sera un tissu de mensonges que j'essaye de coudre pour ne pas arriver à en découdre, donc pouvoir t'oublier en paix. Est-ce que je peux vraiment t'oublier? Est-ce que ça se fera en paix? Cela est tout bonnement impossible. Mais les rugissements persistent. Elles contiennent passivement des pensées blessantes qui contiennent effectivement un lot de vérités. Les vérités qui sont que j'ai peur. Peur de t'entendre dire non. Peur de ton refus, de ton rejet, de ne plus voir que tu t'isoles et que je te perde. Alors que faire? Invoquer Vénus et Mars pour plaider ma cause, plonger dans ces eaux bleues où la tristesse a son paroxysme et combattre Neptune armé du trident pour pouvoir te conquérir? Ce serait une mort certaine. Mais j'ose croire qu'à tes yeux, je serai vu comme un martyr. Auras-tu eu la décence de pleurer ma mort? Iras-tu à la recherche de mon corps? Ceci est plus qu'un étalage d'idées. C'est le raffermissement de mes pensées. Honnête, je veux que tu sois envers ma personne. Amour, je voudrais que tu portes à mon égard et que tu l'affectionnes. Amour, je voudrais que tu portes à mon égard et que tu l'affectionnes. Néanmoins, est-ce vraiment de l'amour? Devrais-je t'aimer et risquer de me faire blesser ou apprendre à le faire de loin, de très loin, car je ne supporterais pas de porter ce fardeau. Mais peut-être que c'est ça le vrai amour. Le fait de t'aimer, malgré les blessures que tu m'infliges intentionnellement ou non, le fait d'abriter cette souffrance et d'espérer que tu m'en soulages alors que tu es l'instigatrice même de cette peine, peine que je vais devoir porter à la cheville comme un boulet, tel un prisonnier qui a commis qu'un seul crime. Celui de t'aimer. Alors je me ferai emprisonner pour une durée indéterminée. Et tu sais ce qui est le pire? Si c'est à refaire, je le ferai sans aucune hésitation. Que la sentence soit de 100 000, 10 000 ans, cela m'importe peu, car tu es ma motivation. Je les purgerai tous, sans exception.